Good afternoon makosana onisadi noti kusalima kwachitika ngozi imene yapanga khosi moyo wa munthu mmodzi komanso munthu wina lero wavulala kwambiri posetera kuti moto imene anakwera makosana awiri amenewa inaombedwa ndi sitima yapamtunda kuthekabe mafunso kumazakhalapo kuti chinachitika chenicheni ndi chani. Noyezi makosana kutengera ndi malipoti amene abwera kuchoka kusalimako force ya polisi isanatsimikize makamaka details munthu amene watisiyayo. Force yafika pamalo a ngoziyo kutolera ma details ondetu kukhulupirira kuti amalizisa kutolera information yonse lero tabwera kuzafotokoza bwinobwino details anthu amene panopotenga ndi malipoti amene akuzungulira kunena zona kuti galimoto imeneyi mwana chithunzi chake ndi chimene tikuchiona chikusewera pasikili pathopa registration number yake ndi NA3373. Magazi amene kuti amafuna kuoloka janji pamalo amene amaziwika zona kuti kumana pafupi ndi msika amene amaziwika zona kuti mtukula mwendo lero akuti magazi amene amaoloka zikuona kuti anakweza maglasi ndi akutinso galimoto mo mamvera choyimba mwana akweza volume kwambiri zoti nosamatha kumva zimene zikuchitika zikuona kuti sitimayo inabwera mayimba honi ndithu kuchoka patali pano ife kuti anakweza sound kwambiri nathe kumva honi ya sitima imeneyo ndi pamene amafuna kuoloka ndi pamene inapezeka zona kuti sitimayo inawaomba khoko zatu galimoto yawo. Amene kuona zithunzi zimenezo ndikupezeka zona kuti passenger amene ali mgalimoto imeneyo anafera pomwepo ndeno driver avulala kwambiri pajazi katero asiya amene azona kuti yamotoyo ndi amene yagonda sitima aneto zosakhala pano zovuta kwambiri makamaka amene tikuyenda pansi wapa ndi nthawi zambiri malamulo amakhala clear amene azona kuti amaoloka malo amene pali njanji tsate bwinobwino malamulo apanepo onesese zona kuti kuli clear nako nkumaoloka bwino patopa jaji sitima chiya chimayenda mochire maso speed yake zovuta kuzipanga control if anything zimapezeka zona kuti zapanga cost iyo yathu ndi iyi kuti nali mistake ya magazi amene tengera zona kuti akuloka panjanji akwezaso sound full volume takutha kumvera kuti njako kuli zotani kosi panjanji bokha apezeka zona kuti also mwina tikamayenda monsewo ena ma cyclist apezotayika ma headset kumene takumva wina kuyimbira honi zosatira zake zimapezeka zona kuti kundidwa inachita ngozi kumene kuti ayikaka ma airpods ndino makosana tikatsatira bwinobwino nezoti anthu ambiri akuluza miyoyo njanji omwe zikuchulukira kwambiri wa tikalekale tikakumbukira ndithu zomwe uno wa August should be 12 August chaka chimene cha 2026 kutheka ina tinatsatira ina mwina sinatsatira pano chimene chinachitika nchona kuti machinga gogo wina wa zaka zakubadwa zomwe zinali 72 anaombedwanso ndi sitima kumene sitima yapamtunda pamene amafuna kuoloka njanji pamuzi umene umaziwika zona kuti mpira njala malemu gogo ameneyo dzina lake amaziwika zona kuti gogo Esther Musa machokera pamudzi umene umaziwika zona kuti Mataka mfumu yeko mchinguza boma limene la machinga kuti amafuna aoloke apite side inayo akaone ana ake ndi akuoloka kupeza zoti anakumana ndi tsoka limenelo ndikuombedwa sitima anapezeka zona kuti amwalira malo omwewo kumene panachitika ngozi kosi amazakamba zona kuti nandika problem pang'ono bongo pano timaona kuti pambiri akhala kugonde ndi sitima pamene amafuna kuoloka ene mwina mayenda amene munayika ma airpods osamva sound ya sitima pamene pake apeza zoti aombedwa kumene so ndivuto ndithu lalikulu monga atafotokozera kale kuti angeza siya amulawo amanena zona kuti agondedwa munthu amene amayenda munjanji vuto ne munthu uyo amene moja mulibe msewu kuti anthu nkumayendamo toyenda amene mo ndi sitima ndi amene amayankhulira guys amene wasiya pano is quite unfortunate lino magayi komana ndi tsoka ngati amene napake faja legless repoti police sinabwere ndi ma details amene akamaka aina amagayi zinakhuzidwa ndi ngozi imene komanso kuti amapita kuti no ambiri tengo amene kutifikira ayi imene mankhani zake ndi imene zayendera ndi zosakhala bwino mpherere mbali amene kuvulala pa ngozi imene lino dzanja la machiritso la mulungu muchidze akhale bwino amene akulandira thandizo la chipatala komanso peseko chibale ambali amene watisiya chifukwa cha ngozi imene maweto penepene ngoti mzimu wake uwuse mumtendere kutheka makosana ndi maganizo pa nkhani imene makamaka pamene tifotokoza zona kuti kusalima sitima yapamtunda yaombaro galimoto yomwe registration number yake ndi NA3373 ndipo sate ngozi imene munthu mmodzi amene anali passenger wamwalira amene driver ndiyatu avala kwambiri maganizo amene walipo titafotokoza mu comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu tewole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.